Ndaguhaye kaze wowe uri kurankurikirana muri kino kiganiro Pst Acher NIYONIZIGIYE ni inyigisho zivuga ku buzima bw'umukristo, ubuzima bw'umwigisha wa Kristo, kubaho nk'inyegu za Kristo nk'abanyabwami, nk'abari mu bwami bw'Imana. Iri jambo ubwami bw'Imana turabona ko Yesu yari yahaye igiciro cane, yararivuze ko kenshi, mbere amaze no kuzuka yari maze ko iminsi 40 yose. Mbega ubwami bw'Imana no kuvuga iki? Mbega uri mu bwami ameze gute? Naho tugeze ni biki biranga abanyabwami? Nkuko nabivuze mu kiganiro c'imbere, ubwami bwose burafise ingene bumeze. Umwami wese arafise ivyo asaba abari mu bwami bwiwe kugira ngo bemegwe nk'abanyabwami vy'ukuri. Ibi ni vya bindi iyo birenze ko baca baguhana. No kuvuga ko umwami aragira amategeko agenga abari mu bwami bwiwe, aragira ibintu biranga abari muri ubwo bwami bwiwe. Mbega tweho mu bwami bw'Imana ibikwiye kuturanga nibiki? Niki kibazo tugerageza kwishura muri zino nyigisho. Murumva ko bidashoboka ko tubivugira rimwe, bisaba kugenda intambuko ku yindi. Muri ino jambo rero, muri kino kiganiro tugiye kuvuga ku kuntu ingene Imana ibona ibintu, ingene ibiri imbere y'ibindi, ibihabwa agaciro mu bwami bw'Imana sivyo bihabwa agaciro mu bwami bw'isi. Uko ibintu bimeze mu bwami bw'Imana, hariho ibintu usanga bitandukanye cane n'ingene twebwe tubona ibintu hano kw'isi. Ari naco gituma ari ngombwa cane yuko ijambo ry'Imana ritunyengetera mu bwenge, rikatwigisha, rikadukosora, kuko umuntu arashobora kubaho mu bwami bw'Imana mugabo afise inyifato z'umuntu atari mu bwami bw'Imana, kuko kumbure urugezo rwo gutahura ivy'ubwami ruri hasi, bigaca bituma ivyo yarasanzwe yumva ko ari vyo bibereye ari vyo yigumiramwo. Igihe cose umuntu agiye mu gihugu kanaka, murabona nka hano mu karere hari amategeko agenga ibihugu. Dufate nk'amategeko yo mwibarabara. Uri mu Burundi, amategeko avuga ngo uri uragendesha imodoka mwibarabara ugendera ku ruhande rw'iburyo. Mugabo winjiye muri Tanzania canke mu Buganda canke muri Kenya, uca uhindura ukaja ku ruhande rw'ububamfu. Nimwiyumvire umurundi yoja muri Kenya agaca agendesha imodoka nk'uri mu Burundi, ivyo kurikira nibiki? Hukurikira amasanganya. Arashobora gupfa, arashobora kwica abantu, arashobora yotera ingorane. Niko bimeze iyo umuntu yinjiye mu bwami bw'Imana, mugabo akagumana inyifato yarasanganywe atarabwinjiramwo, akaguma yifata nk'uko umenga ntari mu bwami bw'Imana, bitewe nuko atazi ivyo mu bwami bw'Imana ingene bitunganijwe, bitewe nuko atazi inyifato zibereye abari mu bwami bw'Imana. Nico gituma ari vyiza yuko twiga tukavyitondera, tukamenya abari mu bwami bw'Imana barangwa niki, tugaheza tukabikora uko nyene. Muri rusangi hariho amajambo menshi Yesu yigishije yerekeye abanyabwami. Amwe muri ayo ari mu nyigisho Matayo yanditse, inyigisho ya Yesu mu gice ca 5 n'ica 6 n'icindwi, iyo bita inyigisho yo ku musozi, le sermon sur la montagne. Ni inyigisho irimwo abahinga bamwe b'ivyanditswe bavuga ko ari nk'ibwirizwa nshingiro ryo mu bwami bw'Imana. Niho ubonera akarangamutima Yesu yiteze kubona mu bantu bari mu bwami bwiwe. Kandi ubisomye ukabiraba usanga vyinshi muri vyo binyuranye n'ingene tubona ibintu. Si ibi vyonyene, hariho n'ibindi, ariko ibi bice bitatu vya Matayo biraduha igicapo c'umuntu wo mu bwami bw'Imana ingene ameze. Ndashaka twisunga amajambo ari muri Matayo igice ca 5 duhereye ku murongo wa mbere gushika ku murongo w'12. Tubivuga muri rusangi, ni hamwe abavuga abahigwe abaribo les béatitudes, ariko tuzobigarukako tugenda kuri kimwe kimwe ukwacu. Abonye iryo shengero aduga umusozi, amaze kwicara abigishwa biwe baramwegera, ahera ko aravuga arabigisha ati, hahiriwe aboro mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mwijuru ari ubwabo. Hahiriwe abatuntuye, kuko aribo bazokwirurwa. Hahiriwe abatekereza, kuko aribo bazoragwa isi. Hahiriwe abafise inzara n'inyota vyo kugororoka, kuko aribo bazohazwa.
hahiriwe abagira imbabazi kuko aribo bazozigirirwa, hahiriwe abafise imitima itanduye kuko aribo bazobona Imana, hahiriwe ababanguranya kuko aribo bazokwitwa abana b'Imana, hahiriwe abahamwa bahoga ukugororoka kuko ubwami bwo mw'ijuru ari ubwabo, namwe muzoba muhiriwe aho bazobatuka bakabahama bakabarementaniriza ibibi vyose babampoye, munezerwe muhimbagwe kuko impera zanyu ari nyinshi mw'ijuru, kuko uko ariko bahama bavugishwa n'Imana babitangiye imbere. Amen. Nkuko nabivuze, aya n'amajambo menshi ntitwoyajamwo ngo dushobore kuyavugako yose. Mu rutonde rw'inyigisho za Yesu nk'uko Matayo yazanditse, hatangura izijanye n'ubwami bw'Imana. Haracamwo ibindi mugabo zirasubira zikagaruka. Yesu amaze gutoranya abigishwa biwe muri Matayo igice ca 4 ku murongo wa 18 gushika kuri 22, ahejeje kubatoranya, ico yaciye akora ca mbere kwabaye kubigisha ubutumwa bwiza bw'ubwami, hanyuma arakiza n'abagwaye. Gukiza abagwaye cari ikimenyetso c'uko ubwami bw'Imana bwabashitsemwo. Mu nyuma niho rero yatanga inyigisho ndende ifata ibice bitatu, Matayo 5, 6, 7, yerekana ukuntu abantu bo mu bwami bw'Imana bameze. Iyo nyigisho nariko ndavuga ko tuzoyigaruka ko tuyije mw'idonido, tugende turaraba kimwe kimwe. Ariko muri iyi ntangamarara Yesu yavuze muri rusange ku bantu yita abahigwe. Mu bwami bw'Imana hariho abantu bahiriwe. Abo bantu bahiriwe hariho ibintu bibaranga. Uravye ibintu vyose bivugwa hano usanga bitandukanye cane n'ivyo twebwe dufatirako mu kuvuga ko umuntu ari umuhigwe. Nawe subiza ubwenge inyuma wiyumvire, umuntu twita muri societe, mu kibano, mu buzima bwa misi yose ko ahiriwe aba ameze gute? Kenshi ntitufatira ku kuntu ameze, dufatira ku bintu afise. Umuryango aturukamwo ingene umeze, kumbure ivyo yize, bivanye nuko abantu bize ivyo bintu, tubona amahirwe bafise mu buzima bwabo, amafaranga, ubutunzi. Kenshi twebwe twita umuntu ko ahiriwe dufatiye ku bintu bifadika. Ariko uravye ibi bintu vyose bivugwa hano nta na kimwe gifadika kirimo. Aha niho ucubonera ikinyurane kiri hagati y'ingene ibintu bitahurwa mu bwami bw'isi no mu bwami bw'Imana. Ari naco gituma twebwe nk'abakristo dukwiye kuba abantu b'umwete, abantu barondera kumenya ingene Imana ivuga ubwami bwayo, kuko tudakoze gutyo tuzobubamwo twibaza ngo turi muri bwo kandi twibereyeho nk'abari mu bwami bw'isi. Kuko murabizi umuntu ntabaho yisunze ibihari akwiye kwisunga nyene, abaho yisunze ibimurimwo. Iyo rero ivyo bimurimwo bidahwanye n'ivyo ategereza kwisunga, aca yita umunyamakosa, kuko aca akora ibintu binyuranye n'ivyo yarakwiye gukora. Ikintu conyene gituma umuntu abaho yisunga ivyo akwiye kwisunga nyene, nuko ivyo bintu akwiye kwisunga bimwinjiramwo, bikaba ari vyo yiyumvamwo. Muri ico gihe aca bikora nk'ibiri muri we. Kuba umuhigwe no kuvuga iki? Iri jambo uravye ivyo Yesu yavuze hano rirashobora gusigura ibintu bitatu. Ikintu ca mbere, kuba umuhigwe nukubaho uri umuntu yemerwa n'Imana, nukubaho uri umuntu afise la faveur de Dieu. Aha murumva ko ata bintu vy'ubutunzi birimwo, aha ntavyo ufise, nta bintu bijanye n'ivyo ufise birimwo. Ubuhigwe bwa mbere dufise ni bwa bucuti dufitaniye n'Imana. Iri jambo ririmwo ibintu vyinshi, ririmwo kugirirwa ubuntu n'Imana. Aha haca haza ukuntu Imana yaduhisemwo. Murabizi naho dukizwa ni Imana iduhitamwo, kandi muravyumva noneho n'iryo jambo gukizwa murumva ko atari ikintu umuntu yikorera, ni ikintu umuntu akorerwa. Ego nivyo abavuga butumwa barakunda kuvuga ngo nufata ingingo, fata ingingo yo gukurikira Yesu. Mugabo n'irya ngingo burya ubuntu bw'Imana buvuyemo ntayo twoshobora gufata. Imana kubw'ubuntu bwayo yaratwiyegereje. Iki kintu utarumva uburemerezi bwacu bizokugora kubaho nk'umwana w'ubwami. Nta mahirwe yandi dufise aruta kuba twaremewe n'Imana.
ibindi vyose dufise mu buzima biza mu nyuma. Kuba abana b'Imana, kuba abantu bemewe n'Imana, niho akaranga kacu gashingiye, niho identite yacu ihagaze. Kandi aka karanga ntikavana n'ikindi kintu na kimwe, ntikavana n'ubutore bwacu, ntikavana n'ubumenyi bwacu, ntikavana n'ubuhinga bwacu, ntikavana n'ubutunzi bwacu, ntikavana n'imiryango yacu. Gahagaze ku buntu bw'Imana gusa. Ubu buntu bw'Imana nibwo bwadushikanye mu gakiza. Aka gakiza kakuyeho urubanza twari dufise imbere y'Imana kubera ubunyavyaha bwacu. Aka gakiza niko kakuyeho icuka kibi. Imana ihagarika kuba umucamanza tugeramiye, ihinduka umuvyeyi adukunda. Bidushikana ahantu dushobora kuyihamagara ngo Aba Data. Iri jambo ndizera ko kandi sivyo nizera gusa, hariho igihe tuzoritahura, igihe Imana izoza gucira imanza abagarariji. Ico gihe mu maso yabo hazoba hari agatengo, hazoba hari ubwoba, hazoba hari uruhagara, kuko babayeho bayigarariza, bayitera akagere. Ivyo barabizi. Izoseruka ari umucamanza agororotse, atarenganya, udashobora kunegosya, udashobora guhiga iturire, utavuga ngo turazinanya ahantu. Acisha urubanza aho rukwiye guca, maze basange nta saganirizo na rimwe bafise. Mugabo wewe na jewe twakiriye agakiza, aho kubona umucamanza tuzobona umuvyeyi. Mu gihe twebwe tuzoba twumva turi amahoro imbere y'Imana, bo bazoba bumva bagowe, badafise naho bungururiza urubanza. Ubu budasa nta handi buva atari muri ubu buntu Imana yatugiriye tukemerwa nayo. Muri Zaburi 23 ku murongo wa 4 haravuga ngo, naho noca mu mwonga w'igitutu c'urupfu, sinzogira ikibi ntinya, kuko uri kumwe nanje. Ubuzima bw'aha kw'isi buratugora twese, turashika mu bihe bigoye twese, nta wama anezerewe ibihe vyose. Ariko hariho ikintu abantu b'Imana bafise abatazi Imana badafise. Niyi assurance, nuko gutekana guturuka muri ubu bucuti bafitaniye n'Imana. Bazi ko Imana iri kumwe nabo ibihe vyose no mu bihe bigoye. Iyi faveur y'Imana, iyi proximité y'Imana, ukuntu Imana iri kumwe natwe ibihe vyose, birafise ubushobozi bwo kuduha amahoro kurusha vya bindi abantu baronderamwo amahoro. Umuntu arashobora kwiyahura ari umutunzi karuhariwe, ayo mafaranga ntamuha amahoro akeneye. Mugabo umuntu afise ibibayabaye, atabone ejo ingene hasa, kubwo kwizigira Imana biturutse muri ubu bucuti bwiza afitaniye nayo nk'umuvyeyi wiwe, akumva yizigiye ko ejo bizogenda neza, atabona iyo biva niyo bija. La faveur de Dieu, kwemerwa n'Imana, nico kintu ca mbere kiranga abantu bari mu bwami. Ca kabiri ni kugira ivyizegwa ngengabuzima bihwanye n'ivyo Imana ishaka, no kubaho ubuzima buhwanye n'ivyo vyizegwa umuntu afise. Ngira mfata akarorero kamwe muri ibi twasomye, ariko nzobigarukako. Abantu benshi canke muri rusangi dufashe muri societe, umuntu ahiriwe ni umuntu adafise bimugora, ni umuntu tutabona ari mu vyago, ni umuntu tubona yidegemvya amerewe neza. Umuntu apfunzwe, umuntu yankwa, umuntu atukwa, umuntu ahigwa, ntitubona ko uwo muntu ahiriwe. Mugabo uravye ijambo ry'Imana rivuga umurongo w'10, hahigwa abahamwa bahogwa ukugororoka. Iki kintu kiragoye cyane kwinjira mu bwenge bwacu. Umuhigwe nuwagitahuye, agaheza agakora ibigororotse, iyo bikenewe bikamugira ko ingaruka mbi. Uwo ni wahiriwe kurusha uwuriko arakomerwa amashi kuko yahunze ubugororotsi, kuko yemeye compromis, yemeye gukora ibitari vyo, maze agacamererwa neza mu kazi, agatera imbere, akaronka ama promotion kuko yabeshe, kuko yivye, kuko yakoranye n'abasuma. Uwo mu maso y'Imana aragowe. Sinzi ko mwumva rero ibi vyizegwa ingene bigoye ku muntu atazi ijambo ry'Imana. Mu vy'ukuri umuntu ahiriwe ni umuntu yatahuye ivy'Imana iha agaciro, maze nawe akaba ari vyo aha agaciro. Hanyuma ikindi
kuba uhiriwe bisigura no kuba umuntu abantu bipfuza no kuba umuntu amerewe neza muri we ku buryo abandi baravye ingene amerewe babona afise ibanga bo badafise bakipfuza kumera nkawe. Ibi bigaragarira mu kuntu umuntu aba yibereye hatekaniwe ari mu mahoro amerewe neza ataruhagarara atari uko atafise ingorane mugabo bitewe nuko azi ko Imana bari kumwe kandi ko afise faveur yayo azi neza ko atahazoja Imana itamurekuye ko naho yopfa urupfu rumuproject ari mu maboko y'Imana ubutagisubira inyuma. Hariho ibintu biri mu ijambo ry'Imana vyinshi Imana yahishuye iyo umuntu abitahuye bimuha amahoro agahangana n'ibibazo by'ubuzima atabanje kuboregwa atabanje kwiboreza atabanje kunywa urumogi akumva ko naho bitarahera yizigiye Imana. Ubwo buzima bwo kubaho utekaniwe nibwo butuma abantu bipfuza kumera nkawe ariko abatazi Imana ntibashobora gutahura iyo biva. Rero mu bwami bw'Imana abantu baho barafise ibintu bibaranga bituma abatabifise babaravye bumva babipfuza. Nari navuze mu ntango ko yari nk'intangamarara ko tuzoca tuvyinjiramwo mw'idonido. Nashaka ndangize ndagusaba ngo urimbure wumvirize mu vyo wize mu vyo wumvirije mu vyo wumvise mbega utahanye iki usigaranye iki Imana yakubwiye iki hari ibintu wasanze utahura ubona ko wahora ubibona atariko wasanze wohindura ico Imana yakubwiye cose ugifate nkama kandi ugira ico ukoze ari cyo guhindura ugihindure kuko aya majambo turiko turumva sayo kuzana mu bwenge gusa ngo tuzuze agenewe kutwigisha no kudukosora no kudutoza indero nziza. Imana iguhezagire.